Nah, selanjutnya aku akan unboxing ini kerudung Denai warna polos ya teman-teman. Ini tuh belum aku buka, masih ada segelnya. Kita buka sama-sama. Oh my god. Nah, kita langsung buka saja. Nah, ini dia. Jadi aku tuh lumayan suka warna kerudung yang warna kalem-kalem seperti ini, kan warnanya warna krem, warna krem. Jadi itu warna netral yang bisa dipakai dengan warna apa saja menurut aku sih teman-teman. Seperti itu. Lumayan cocok di skin tone apapun. Nah, bagi kalian yang belum tahu, kalau Denai yang asli itu seperti ini, ada rege-regean. Ya, mungkin ini dia hijab kedua aku dari Denai. Selanjutnya, ini dia triset. Jadi aku tuh rata-rata barangnya dari triset. Jadi menurut aku triset itu ya lumayan ya, harganya lumayan, tapi kualitasnya juga bagus menurut aku. Kita langsung buka. Oh my god, ini dari sini. Ini masih ada, tutupnya udah dibuka. Ini tuh harganya 500 ya. Ini dia triset. Lumayan lah, bagus. Terus ada haknya sedikit, jadi kalau misalkan kita yang kurang tinggi itu bisa kebantu lah sedikit minimalnya. Dan lumayan bagus. Seseg cek Sunda mah, sesegnya teman-teman. Nah, mungkin itu segitu belanja aku dengan budget 3 juta. Nah, kita hitung. Ini tuh harganya 400 kurang. Ini 400. Ini 120 Denai. Selanjutnya ini 235 Denai, sama ini Denai 235. Ini 80 celana kain. Ini celana jeans 500. Dan ini kemeja terakhir juga 500. Ya, begitulah kenyataan di lapangan. Ketika uang 3 juta cuman kebeli 2 baju, 2 celana, 2 kerudung, 1 sepatu atau sendal, dan 1 angpau yang isinya 10. Mungkin segitu dulu informasi dari aku. Semoga bermanfaat bagi kalian. Dan jangan lupa subscribe. Buat kalian yang belum subscribe, like, terus komen. Selanjutnya kalian share ke media sosial yang kalian punya. Oke? Annyeong.